Nini borok medical holo khorok busuk omhai tonjangnai ba borok nang tabu jarate cheladonanai buroi বিশেষ করে চালারক নারক নাই ইনকে তাম খাবা অবন নাং সানো মসং বাক্সা বাক্সা দङ মসং ইসিমে 1 মাস 2 মাস তङি বাক্সা তङি মাই রকনি থাঙ্গা আং বিশেষ ক্লাই অরনি যেটা রংমানি রাং বাই 5000 টাকা বাই ফ্যামিলি পুজো চলিনাই রকঙ্গা কা বরকা ফায়া তङै চাও কারণ সরঙ্গি যারা দোকান খাইনা মসং নাই ভবিষ্যৎ যদি নং বিশেষ খাইনা মসং নাই রং ফার্স্ট বিউটি রজাং নাই হেতা মানে ক খংkai o jaga tongoi srungdi oroni je nung srung paidrobo rang komam phana abo bai bkhata thijingman kota rungdi baksa ke wan sugote aino mane ambai pusoya phaya pula khe phayonga pura big basa gana pujayanga 2-3 mas ken thang payonga ani bo problem mungota ke ambagai jara srung sugoi bo dukan khaina musungo bine thano mane ekdam musung jagota bo khlainani business sin bol kangma jaga tongo hospital tongo bithe dukan kare chin borok khlaina musung tong kintu bomteke khlainani bora budhi maya ke aba hairo musung nai borno nang ke phage sa jagota ke ni abo phai 2-3 mas phagya haino thang pai ke aptro khe mani bo jaja ke ta aba hairo mani ni narka oro phaiga ka bithi ni bumung romangkha srungka kokha hanga nijebu srungtui training hai o training go pocket khoros ki sartui ama kernai heja u katal rokno rungya rokno ta abo to bor bor bang tong thangnan ko ge bor rungha ke je kon ja thang dukan khulung manai yo ta aba hai Takoktai bukuksong ang paisok paikha Mandai amsaini kaisa borok medical holo bithi boroi phalmani thaijagao belaino opportunity kaham hayakaba uskup kaham siniti prasani bagai o dugano tongoi srungoi rangbumantui tibu srungtui future tumungno nongrung khangkhangkai omhai medical hall haikabe bithini dugan rok burimano omhaina kaisa uskup kaham sini dara belaino tabuk borok nangai tongkha lokorokno haikaba bini dugano tongoi srungjangnan phari bahai tamo ang bobai koklam salaino jora news lam sogoda belake hambai jora news no nokno man bagai বিশেষ khlai kai ko sin borok jara srungi don khainam sunai borok no bisirba fast beauty rjangnai ke jara musung sungai borok no nang narknai hita hanke starting sin borok kisipano srungjaya kho ke borok no sung ang nukoronai mane khorcha toronai 5000 ke monthly salary renai hinke oro tongoi no tongoi sai tongmanai hasan lepano kono problem korei ke jara tongna musung elasi khlaina musung ke bo phungni 7ta to saringni 7ta jora bolasi khlaimano ka onin dugano tongoino ekdom katal kono phano bithi dugano tongyako amhai borok bo phaiei o jaga tongphai mano ke jara jodi 5 বছর experience ganangke jara korung ageno rizak plus bo phakena bo salesman ngimano borno khang monthly chawya khoi nang 12000 ronai mane boron kha nangtai phungna nangleya sanom nanglei bore emnen chikrung abrono ka maso bus 12000 ronai chawya khoi ga bol oro tongna musong yala shu tongno aba hai ka ekdom katal boti sirungya koti se phaidro bonongka bom hai khlani iko 5000 টাকা kha maso ronai bono oron chawi tongai ko je kerungno bo sawi nangai 12000 au jaga 12000 nai plus abo khai oba haita borok tongni khetra bo borok nije songoi masa nai jotono bor facility tongo tongnani chanani yaba haita hengkai nung hengkai jenini borok medical holo khorok busuk omhai tonjangnai ba borok nang tabu jarate cheladonanai buroi বিশেষ করে চালারক নারক নাই ইনকে তাম খাবা অবন নাং সানো মসং বাক্সা বাক্সা দङ musung isime 1 মাস 2 মাস tong'i basa tong'i mai rokni thangonga ang বিশেষ clai orni jeta rungmani rang bai 5000 টাকা bai family pujo solinai rokanga ka boroka phaya tong'i chao karon srungi jara dogan khaina musung nai bobishot no jodi nang bisan khaisina musung nai rokna fast beauty rjangnai heita mane ko khangkai o jaga tongoi srungdi oroni je nung srung paidrobo rang komam phana abo bai bkhata thijingman kota rungdi baksa ke wan sugote aino mane ambai pusoya phaya pula khe phayonga pura big basa gana pujayanga 2-3 mas ken thang payonga ani bo problem mungota ke ambagai jara srung sugoi bo dukan khaina musungo
bini thani mane ekdam musung jagota bo khlainani business sin bor kangma jaga tongo hospital tongo bithi dugan kare chin borok khlaina musung tong kintu bom থেকে khlainani bora budi maya ke aba hairo musung nai borok nang ke phage sa jagota ke ni abo phai 2-3 mas phagya haino thang pai ke aptro ke mani bo jaja geta aba hairo mani ni narka oro phaiga ka bithi ni bumung ro mangkha srungka kokha hanga nijebu srungtui training hai o training go bo pocket khoros ki sarutui ama kernai haita u katal rok no rungya rok no ta abo to bor bor bang tong thanan ko ge bor rungha ke je kon ja thang dukan khulung manai yo ta aba hai srungna musung nai bor no nang fast food nai haita mane am hai rok no puila nang nagra nai ta hanai tai gani no do belai kaham koksi hanga je kabang ma tab do siniti pra sorok bo boroi selafan handi beka do kabang ma nang tongkha hanga ma hai rogo bo haino hanga sini borok rok do asuk bithi boroi ro roi busu profit dong dugan roi busu rang income khai abro bo siabla hanga kisa bom hai profit dong kisa sai nei ta profit ni ব্যাপার তো abo tamni sanai karon profit je khlai ke abo sai manai abo kono je orno kabama mano ako gya mane abo jarani noro nang khlai ke nang sai manai he jesta business saman abo kono business ke lab ko bango ta ke business ka lab ko mam piya nang jodi khalo ge je kono business khema ka bebana success ngota gabo or ke kabang man or ke common am piya joto business no government joto mane 18% ba 15% je kono business am ti tong government rule oma haino to joto business no ke joto ning sel longo toto ni income ngota aba heta abo bithi boroi rogo sung nai nai ka bithi medicine rogo je rex tong mane abun motino sung pai ka bisi kabang maro o oino mi khitung thai ka tangla khai di hinga ka khai ma ba obla bisi ro ma khaya ba je rex tong maro gob to bisi lapung ko kaman joto business no saman joto business saman ab kono oro kamang oro misi ata haitei ko ke je khlanin bono sai manai mane ni nasik mo hungka oro phaiye training hisa haibungkha ka bithini bumung ra koro bobo tamor nai abdo srungna nangle na abodo phatjaka khlaimi ya jinis ro ke je khlai ke bo oro lo sai manai ta aba haita motamoti income to kriya income tongoi to bor khlai tongme bile haitei ko ga bo hangke bisirba ke sini boroni khetre oba harok srung ha ka sawota kangma jaga sini hospital tong bithi rok man thogya oma harok srung thang jan jai re khlai ke bele ke kahamta ngai sini tipra samsai da kabang hospital thongo kono hospital medical oma haini dugan sob sikri ama hero tongble na enka oro no hoite srungi scoop khai a jagarok bu baksari future sanai mana hai kabang ma abo scoop tong tabo sin baro kangma porjar tong haino income source khain bage mane plan ma yangi tong ediba ke boron bai ke blake kahamta Ega nini obo kise area bumung ba location kise sai halmo hangke borok medical hall hangke Mandai bazar hospital guru road haitei ko hangkai sar tai kaisa paithak digo sung thanglasinai ninaro tabrom de bithi ni do kabangma porkar bithi tomble na rogi bo kabangma porika dorono ni rogi tong hangkai o bithi ni bumung rok ba potri por je bo bithi tamo befang no sai mampaina ni reng sokna ni hangka maximum koi mas ro tong hangka reng no jara motamoti talented ba musungnai borok rok hangke amna 3 mas kaino kafi motamoti 3 mas kaino bo salesman nang manota judi jara mane musung idea phai musungnai rok hangkaita karon salesman story able hangka bisingni joto kam srungna se koktugo ni kokoi mokoi lekha ro hai buji pai thangsok na man thang abo to nang ro to bithi dogana jara dugan khaina mo nai ke ta apse mane suja borok to ase khlaimi able kisa motamoti english mannai plus english writing bujana kisa idea ganang borok rok no ama hai khlaina ni bisirba emne ang thaisin puilo sungjale qualification ro kunti tong usu porijak kan narak nayam oro qualification ni kono provision kare karon motamoti talented kisin borok basa tong kama साधारण माध्यमिक पास रब कमुमा बीए पास नि समान टैलेंटेड चराइ दङ के बासा बीए पास रब बा 12 पास रब एकदम सिया बतङ हा माने सिया बोलते न माने आसे नॉलेज क्रिताइ को आम हाइ क्रिदिबा गाम बागे आसे कोनो क्वालिफिकेशन नांगे जारा मोटामोटी टैलेंटेड जे बरक बमु संनाय बन सायमानो बे आनि केबिसिडि बसक जां बाके टेकल खायनाने आ बन सायमानोता आम हाइ आसे नांगेता Kai nung bai contact khajane jogajog khajane ka screen no number marsine angka ang me contract khaina hangke phungni 10 san seme sarikni 5000 ro contract khage sanai anu phone number kai 9862991925 ga location ke sai gare location ke Mandai bazar near hospital ekdom hospital kan near hospital borok khorok sung nangai tabu jara borok to ang nang hake tong ka thamrok nang tong ta
kaitham ka tabo khoroktham hangka tabo ekdom mane booking mane khaila tongta je phaiman tabo hangka khapang abo ta kaisa ko haino mane phainamu sung phai jodi abo jata seat aro booking khaika kono labang la ga jara mane 2 mas rok phai thangpai ka wa hero ge rok phai ga chawo mane hard work khaini jara mota hard work tor kun khrei nang oro tong chana kai ko sari klai kai nang nijina hati kan jin chaka haitai ko ke aro baksa krije ba 1 2 mas tong kai no sele jai thangpai amo hero rong kai no phai kai chawo haita ge jara srungai mane future kuthuk wan suge oro phaidi mane abo haita at least nang srungai thangmanai jat ama hai borong no nang sajagota Wila brown najak nai nin bungta bungka subut deborma khapangni takuktai bukuk song obongka borok medical shop hai kaba dugan subut debormani dugano tabuk borok khoroktham nangui tongo je bekar hai kaba english porimandro sidro bokhor mandro phano jaga srungpai mano bithi dugano busu propi tong bahai tong bobaino koklam salaika tumung no norok bithi dugan roi thinango future norok ni future snamnani norok sak himnani srungnani develop nani ba potri pot kaisa thinangni future no tumung no wan sok angkai bini thani khoroktham post tongo phaidi mandai hatiwo hospital ba ekdom gana tamni ka u bithi rok hayo bajimal hayawo do joto niyom kanom sina nango 3 mas sengka no jaga sithanai jara katal fast phani rok norok krungdi sarbai bini contact number screen no bahanya rirwan jotono hambai joton khulumka